Timor-Leste orgullu tanba bele sai uma-na'in ba enkontru tékniku rejionál Organizasaun Mundiál Saúde Sudeste Aziátiku nian kona-ba mudansa klimátika no saúde ne'ebé realiza durante loron haat. Liuhusi eventu altu nivel ida-ne'e, konsege halibur peritu sira, polítika-na'in no parseiru sira hodi diskute asuntu krítiku sira, presiza harii sistema saúde sira ne'ebé reziliente ba klima no ho karbonu ne'ebé ki'ik, ne'ebé realiza iha salaun Hotel Hilton, tersa-feira, iha loron 25 fulan Fevereiru, tinan 2025. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, Arvind Mathur hateten, enkontru ida-ne'e partisipa husi membru estadu ne'ebé mai husi nasaun 10, maibé membru balun via virtuál de'it. No enkontru ida-ne'e importante tebes, tanba asuntu mudansa klimátika sai problema boot, maski nune'e fundus ba mudansa klimátika iha saúde nian ne'e ki'ik liu iha de'it pursentu 0.3. Today is the first day of the regional meeting of Alliance for Transformative Action for Climate Change and Health, which was inaugurated by His Excellency Vice Prime Minister, delegated by the Excellency the Prime Minister and the Health Minister, who could not come but delegated it to His Excellency the Vice Minister, Dr. Flavio. The meeting started with the regional director message, represented also by the director from WHO Southeast Asia region. And I'm very honored that the delegation from nine member countries of the SEARO, including Bangladesh, Bhutan, India, Indonesia, Myanmar, Maldives, Nepal, Sri Lanka, and Thailand, and as well as our own participant from Timor-Leste are participating in this meeting with people, experts, resource people from Singapore, from UN University Malaysia, and our headquarter colleagues in Geneva, but many other partners joining online from different parts of the world, from US to UK to Manila to New Delhi, India. So we will have a online as well as in-person meeting from today. Ohin ita-nia eventu ida-ne'e inaugura ona husi Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Depois, atu hatete mós katak enkontru ida-ne'e ohin loke mós husi ita-nia Diretora Rejionál OMS Sudeste Aziátiku nian, Miss Saima Wazed, iha ne'ebá ita hetan mós partisipasaun husi membru estadu, membru OMS Southeast Asia Region nian 10, inklui nasaun sira ne'ebé ohin Dr. Arvind temi, Indonézia, Bhutan, Bangladesh, no sira seluk tan. I ita-nia sorumutu ida-ne'e, além de ita face to face, ita mós iha online, ne'ebé ita hetan, agora daudaun ne'e ita-nia maluk sira husi New Delhi, ita-nia maluk sira husi fatin seluk mós akompaña hela. I atu dehan mós katak ita hetan mós partisipasaun husi expert ka espesialista sira OMS nian husi nia kuartél jerál, i no mós iha rejiaun rasik, inklui membru husi UN University iha Malaysia, no mós parte interesada sira seluk. I would also like to share that the meeting is very important for Timor-Leste for one reason, that when we look at climate change and health, the climate financing for health sector, not only for Timor-Leste but for all regional countries, is very low. As I said, it was only 0.3% of the climate finance comes to health sector. And we know that climate change affects health in number of ways. And that's why this regional meeting is so very important, because during this meeting, we will be sharing information on climate finance mechanism. We will be making the participants aware about these modalities, build capacities, together discuss ideas for developing proposals that can be discussed with the global and the regional financial mechanisms and institutions, including organizations like ADB, the World Bank, the Green Climate Fund, or the Global Green Environmental Facility, and so forth. Di'ak, atu hatete mós katak iha enkontru ne'e importante tebetebes, tanba ita haree katak iha rejiaun OMS Sudeste Aziátiku nian, la'ós ida-ne'e de'it, maibé globalmente, fundus, mudansa klimátika sai problema boot. Maski nune'e fundus ba finansiamentu ba mudansa klimátika iha saúde nian ne'e ki'ik tebetebes. Entaun, investimentu ba iha asuntu saúde no mudansa klimátika ne'e, ita haree katak iha 0.3, right? 0.3% de'it ba, maka aloka ba saúde hodi ko'alia, aloka ba saúde hodi haree ba mudansa klimátika ne'e rasik. Ida-ne'e ki'ik tebes no sai dezafiu. Entaun, iha okaziaun ida-ne'e, ita hakarak lori ita-nia membru Estadu hotu-hotu mai atu diskute hamutuk, haree oportunidades ida ne'ebé maka ita bele dezenvolve proposta hamutuk, haree fila fali mekanizmu finansiamentu sira hanesan Green Climate Fund, i fó kapasidade ba malu, husi nasaun hotu aprende ba malu, atu dezenvolve proposta ne'ebé di'ak, halo planu ne'ebé di'ak, hodi bele asesu ba fundus hirak-ne'e. Impaktu husi mudansa klimátika hanesan tasi sa'e, tempu ne'ebé estremu, no risku saúde ne'ebé aumenta iha Timor-Leste. No sorumutu ida-ne'e fornese plataforma ne'ebé importante atu mobiliza rekursu, hametin kolaborasaun no halo advokasia ba asaun klimátika ne'ebé urjente iha setór saúde. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.